Welcome to Thailando! Welcome everyone to Thailand! Ühesõnaga maandusime just, kell on hommikul 12, nüüd meile tuuakse siia auto ja täna on meil siis teisipäev, 25. märts ja esimese asjana, mis me siit teeme, me sõidame siit siukene tund-poolteist rajale, tegelikult see vist ei ole rada, see on äkki mingi plats. Täna pikka siukest katsetamistrenni ei tee, lähme natukene tutvume, kuna tegelikult see auto just sai valmis, sai kokku ja seekord oleme tulnud väiksemas koosseisus, aga meil on kaameramees Mihkel ja ei keegi muu kui Jako Pino, nii et me oleme kolmekesti siin. Noh, me saime endale mersu ju. See vana jääb ise maha või? Vana jääb ise maha, Olle, pulti. Mine sa kõrvale siis. Oota. Vana jääb ise maha või? Vana jääb ise maha. Äkki tahab viskama ära ta kuhugi? Ei, ta ütles, tal tuleb family, tuleb järgi. Ühesõnaga, Por siis, peremees saatis meile auto siia, autojuht tõi ära ja eelmine kord meil oli siis autojuhiga, aga nüüd me oleme suurtemateks sõpradeks saanud, et siis ta andis ühe enda mingi müügiauto. See on nagu siis positiivne külg, et mis auto saime? Ma arvan küll või? Tegelikult on nagu minule tundub. No tegelikult siin see liiklus on siukene harjumatu, mis meil on, et siin on ikka siuke sipelgapesa. Nüüd on vist ilmselt mul ka tagumine aeg kaamera ette tulla, sest me oleme ainult kolmekesi ja vahest on lihtsalt lihtsam, kui ma ise võib-olla mingeid asju seletan. Seda pole ju, Kasparit. Kasparit ei ole jah, meie põhiseletaja, ma keeran meid tumedamaks. Ava! Tea, kas räägime sellest ka või, mis autoga paar päeva ennem me saime väikse sõnumi, et auto oli õhku lennanud. Nad käisid, mõni päev ennem käisid testimas. Nad ei öelnud, mis seal täpsemalt juhtus, aga ühesõnaga mootor lendas vist jah, laiali. Ja siis nüüd nad ehitasid uue mootori sinna vahele. Eile õhtul oli vist Düno. Saatsid siin pilte videoid. Igas maailma jaos see käib ikkagi ühtemoodi. Vihmasel hetkel läheb ikkagi mootor vahel, et ei ole nii, et kõik on valmis. Ja ma panen veel siia ühe pildi selle venna pool, kes selle ehitas, et on päris huvitav pilt on. Ta oli ju veel üks parimatest. Ja ta pidi olema Tai number one ehitaja. Ja nagu nad kõik siin on number one. Kõik on number one'id. Nüüd on esimene peatus kohe rajale, nii et siia teer. Väga huvitav, mingi random koht, aga... Lähme vaatame, jah. Ma ei saagi aru, kus siin toimub, mis siin toimub, et kus see rada on või ongi ainult see väike sirge platsis. On, mis on? Let's see. Mis meil näitas? 37,5 näitas või? Suht läpa on. Hello! No, JP. Oi, kui ilus. Nad on ka tagant tühjaks kõik teinud ja... Neil muidu ei olnud vist või? Vaata, neil on ka siin see vahesein on ehitatud ja... ventikad värgid ja... Just läikima löödud sõitsid. Just läikima löödud, jah. Meil on üks video, kus nad poleerisid armatuurlauda. Et neile meeldib siin puhastada. Korralikult on seda fireballi ka lõigatud. On, jah. Tegelikult ta ütles, ta selle auto just kui plaanis endale ehitada siukseks fun autoks. Siuke 450 eppa. Ja siis, kui me ikkagist otsustasime, et me tuleme siia, ta ütles, et okei, et siis ma ehitan ta natukene siis nii-öelda võimelisemaks. Kast on tal tavaline, tal ei ole siin seda talkbox ega midagi. Ütleme, et see spek on natukene lihtsalt lahjem, millega me eelmine kord võistlesime ja millega seal teised võistlevad. Aga kui kiiruse ja seadistuse paika saab, siis muud ei ole. Et siis loodame, et lihtsalt tehnika peab ja... Tema nimi oli M ja tema aitas meid just sildade seadistamisega. Ta igapäevatööks on samamoodi sildade seadistamine ja drift school. Ühtlasi ta oli ka meie põhitõlk meie ja siis mehaanikute vahel. I didn't know about the seat. You try to sit. No. Is a position you need to adjust? Yeah, adjust. I think the pedal is maybe... It can be moved or no? Yes, can. Okay. It's a little bit off center. Like yeah. It's like E36, like original. You go like that. Yeah. And this gearbox, you use this here often? In Thailand, used many drivers, yeah. Yeah. This Toyota gearbox inside is OS ratio. Okay. Yeah. Rajast ka siis veits. Põhimõtteliselt on rada, ütleme 2 kurvi
esimene kurv läheb siis sealt ja taga on nagu pikk tagasipööre ja tulebki otse sinna. Kui palju seda saab nüüd nagu rajaks nimetada, on nagu küsimärgi all, aga noh, paar kurvi saab vähemalt lasta, et eks ta tänane testipäev selle jaoks ongi. Mis nad käisid Dünos just 600 eppa või? Et siin antiläägi nitrot sellel midagi peale ei ole, et ka simpel. Simple build. Niikaua kui autot ette valmistati, otsustasime tutvuda kohaliku eluga. See on seljaks teisel. Nad teevad meegi. Tulid poole pealt segama siia. Ana üritab põgeneda, homseks on kadunud. Sattusime ikka väga lael peale või? Kelle jalg see on? Teine äkki teeb pätti või? Olle, aita välja, mis sa... Mis käed rüppes niimoodi seal? Peale seda läks M esimestele testiringidele, aga kohe tulid ka probleemid. Now must turn on, can you like turn on only water pump? Tuleb välja, et poisid ei oska siin väga hästi õhutada. Valasid mingisugust õunamahla laadset asja radikasse ja siis käis järsku pauk ja see kuradi kõik lendas neil laiali. Nüüd Jako õpetab siis, kuidas õhutada 2 jotseti. Aga see probleem polnud ainult õhutamises. Need on soojad või? Siin pole ka vett. Enti, jah. Is it taking water in? Mis siis oli? Mootoris Jako õpetas tegelikult neid õhutama. Et kuidas see õhutamine käib, et temp läks siin natukene paari ringiga läks kõrgeks. Ja siis tehti see õhutusnippel või see punn sealt lahti. Ei tulnud sealt vett, ei tulnud üldse, kallati jubedalt peale. Ja mis seal oli siis? Tulem ikka ei hakanud ju. Tulem ikka ei hakanud, jah. See pump vist seal ei tööta neil või? Ei, tagurpidi oli küljes. Veepump. Pump oli tagurpidi. Nii et see võib ka ilmselt olla põhjus, miks see esimene mootor siin peal laiali käis. Et see pump oli tagurpidi, siia ette ei jõudnud mitte midagi. Õhkjahutusega. Sapakas. Trabant. Pump on vahetatud ja nüüd tundub, et on okei. Kuigi tegelikult vist üks ventikas ikka ei tööta. Ma ei tea, kas seal on ventikas ise või midagi muud, et selle nad teevad korda, aga praegu M tegi siin mitu tiiru. Tempid olid normis. Lähme proovime. Kuigi me juba nägime siin see isteasend ja puur on nagu niimoodi, et noh, ma ilmselt istun seal niimoodi, nad natukene muudavad istmeasendit, aga vist väga heaks ei saa. Vasakule poole rooli. Äkki peab seda grindima hakkama? Lõikad autot. But I can try some laps. Okay. It's okay? Üllatavalt hea, ma peaks mainima, et ma võib-olla ei osanud või ei oodanud kohe sellist nagu tulemust. Et ta sõidab hästi, tal ei ole Wisefabi ega mingit angle-kitti, see on nende enda kodukootud. Et kui sa koha peal rattad välja keerad, siis noh, see tundub siukene, et OE pluss on ju. Aga sõidu ajal täitsa hästi on nurka, et saab loopida ja siukene snappi ja juhitavus on hea. Et võrreldes eelmise korraga, siis eelmisel korral, kui me käisime, siis see algus ei olnud nagu nii hea autoga, et tal ei ole muidugi kasti ja mingit kõiki teisi vidinaid pudinaid, aga sõidab päris hästi, jah, ma olen rahul. Et lihtsalt ülekanne on veel see, mis siin jääb ka puudu ja rajal peame ka ära vahetama, aga praegu testimise mõttes äge. Kuule ei, mina olen väga rahul, väga hästi. Kus rada meeldis? Rada. See on üks kurv. Ei, selles mõttes kiirust on, grippi on, juhitavus on hea, mulle meeldib. Nurka on vähe, lihtsalt pean arvestama või teadma. Kusjuures on niimoodi, et kui ma siin ühe korra, oli päki täitsa või? Oli, on ju, aga ta ei läinud spinnile, ta ei läinud nagu üle, ta tuli tagasi. Et see on nagu hea, et tal see juhitavus ja see pool, tal on mõnus. Mulle see nagu meeldib.
et lihtsalt, et ma ei saa nagu võib-olla liiga suurele nurga peale minna, siis ta nagu, noh, ta ei lähe spinnile, aga jääb seisma, onju. Soojad sa läinud enam? Nüüd viimane ring oli 104, kui ma maha tulin. Nad lähevad garaaži, nad üritavad istet madalamale saada, sest ma praegu olen ikkagi, see puur on natukene vastu pead ja siis mul on vastu seda ja midagi nad pidid veel tegema. Me läheme tantsima. Meie läheme siit tantsima, jah. Et sükene... Mis siin enam? Vaatame võrra. Sobiks küll sinna ju. Mõtle olekski enne kvalja ja võistlust. Teed soojaks ennast. Ja venitad ilusti. Venitad ilusti. Ja ei häiriks enam see turvapuur ka. Paneb peaasi, et sa oled palju elassem, alt läbi. Ma ei tea, kas seda saab jätta või mitte. Aga mis see M praegu ütles, et kui nad istet allapoole ei saa, siis nad lõikavad selle toru sealt ära ja nad keevitavad kuidagi niimoodi, et ühesõnaga, et ta võib-olla ei jää nagu kõige parem, aga ta ütles, et ta teeb selle pendi sisse, et siis... Mihkel, sa nägid seda toru seal või? Jaa. See on nagu keset tuba pandud ikka. See on keset tuba pandud, jah. Muidu on vist successful. Jaa, ma ütleks successful, tõesti on. Ma tegelikult ütleks, see success tuli praegu Jakost. Et kui Jako ei oleks neid asju siin avastanud ja neile öelnud ja ette näidanud, siis engine mootoriga ei oleks siin väga successi olnud, et neil vedas. JP ikka vana. Meil ka pigem vedas. Meil ka pigem vedas, jah. No kurat, kui ikka pumbal on nool peal ja see on valele poole, no kurat, no. Ja nii päev 2. Ja meie esimene siis sihtkoht on Fori salong. Tegelikult see on see sama koht, kus me ka eelmine kord käisime. Et tuttav koht ja lähme saame taga kokku, paneme plaani paika. Et siis kas me lähme täna õhtul sinna võistluspaika või lähme homme. Et otsustame need ära ja auto läks meil eile õhtul kiletamisse. Sellest me veel vist pilti-videoid ei ole näinud, aga lendame laivi. Need olid need samad kohvrid, mis seal nendel oli kaasas Ungaris. Tegelikult, kes nendegi seal või? Jah. Ise istud peale ja need sõidavad või? No jah. Need on elektrikad. Elektrikad, siuksed asjad või? Aga tundub natukene kuidagi siuke habras. Siuke tilla-tölla või? Siuke tilla-tölla, jah, aga... Ta on mõeldud ikkagi siuksed... Nende Aasia inimestele. Asiaatidele, mitte Eesti meistele. Eesti koljatitele. No ka Sveiki annab välja mõeldud ju. Ja mul on täpselt parem. Sveiki on siin ka koljat. Siin ka koljat, jah. How are you? I'm fine, bro. How are you? Hi. Oh, hello. Hi, welcome to Thailand. Thank you. Hi. Welcome everyone to Thailand. Thank you very much. You will see crazy tip for this time. Me oleme tagasi jõudnud siis Borri showroomi, jah? Jah, müügisalongi. Vaatame, mis tal seekord siin on. Kui me ei eksi, siis see sama Gear Corolla oli tegelikult siin 1,5 aastat tagasi ka, kui me nägime, kui see on see sama auto. Ja siis oli see elektri Hummer. Oli ka minu meelest siin samas seisis, et võib-olla mõni siin ei ole nii populaarne auto. Tais on võib-olla müüa ka siukseid asju, vaata veits raskem. Kurat seda teab, jah? Kurat ei teab. See on päris kenake ju, aga nagu siuksega tänaval, vaata, kus need rollerivennad sul hõõruvad kõrval nagu. Ma ei tea, noh, veits oleks ikka kahtlane. No, siin on mingi äge mootorilaud. Ferrari töökojas siuke laud Jako, JP-s. Jaa, 2.1 auguga. Ja praegu oleme siin siuke tunnike juttu rääkinud, arutanud ja plaani paika pandud. Me lähme ikkagist sinna, et kuna see homme hommikul practice hakkab siis nii palju vara pihta, et peremees ise ütles, et hakkab kell 3 öösel sõitma. Me pigem seda ei poolda. Me sõidame täna kohale, sinna on siukene 5 tundi sõita. Et siis saame välja puhata ja hommikul värske peaga pihta hakata. Oleme, kell on 2 öösel kohe, me jõudsime Burirami hotelli. Mis siin toimub? Need on Jako sõbrad. Jako oli nii kõva mees, et olime üks tänav enne hakkas aknast klähvima nendega. Nüüd need ajasid pundi kokku, need on kõik siin nüüd. Aga tegele nüüd nendega. Jako uksest välja ei julgenud tulla. Vaat seda, see on selle mask, vaata. Pea kurdi must ülejäänud all. Väga hull ju.
äkki ta käis röövimas kuskil või? ja raudselt. täiesti kino ongi. ei, see on siis, kui... ta on pea märvi potti kastetud. See on siis, kui pole 2 nädalat midagi varastanud, hakkab seda valgeks muutub. see varastas raudselt, vaat seda noh. ei, otse tuli kuskilt. Pangareev. see pani just mingi kondi kuskilt kuule, äkki see hotell on meie oma hoopis seal või see plekist? ei, kuule, tädid juba vaatasid siin ukse peal, lähme sisse, ne. Lähme vaatame. Davai. Oleme kohale jõudnud Changi International Circuitile. Seekord on erinev see, et see toimub, ütleme, täitsa nagu rajaosal, et kui eelmine kord oli betoon pinnasel parklas, siis see on täitsa ikkagi rada. Mida laivist ei ole ennem näinud, siin on tegelikult ka siuksed tõusud ja mõõnad, et ühesõnaga rada tegelikult see layout ja kõik see tundub väga äge. Üks kohalik ütles ka, et siin muus osas on kõik okei, aga viimasesse kurvi minnes sealt tuleb sirge pealt, sa tuled päris suure hooga ja siis ta läheb otse nii-öelda sinna kummiseina, aga sealt läheb ikkagi päris kitsaks ja hoog läheb oluliselt väiksemaks, et see on niisugune koht, mis ta ütles, et tuleb arvestada. Me oleme grupp sees, siin on 3 gruppi, ehk siis oleme viimases ja meil hakkab niisugune 1,5 tunni pärast hakkab siis trennid, et autod pannakse just parasjagu valmis ja vaatame natukene siin teiste sõite ja lähme proovimisega. On hea panna sellise palavaga sooja pesu või? Palju siin näitab väljas? No 30 on vähemalt. Hommikul juba näitas 32. Väga räige kuumused tegelikult. Nagu ikka too much. Ja siis sa tõmbad selle kuradi soojapesu, sa tõmbad selle kombe, sa lähed sinna autosse, mis on kasti ja juba seda selga tõmmates juba kuradi võtab võhmale. Ülekannan mööda, mitte nagu väga hullult, aga 3. käiguga aeglasemad kohad on rasked. Ehk siis eessõidus ma saan justkui hakkama, aga kui ma peaks taga sõitma ja on mingi niisugune natukene aeglasem, siis mul läheb raskeks. Et ülekande peab ära vahetama. Ja rool ei ole sametis, ei ole naast ka, ma ei tea, hullult libe on käes. Nagu jookseb, tahab vahepeal läbi libiseda, et tahad kinni püüda, aga libiseb läbi. Eessõidu ma võin kuidagi hakkama saada, aga tagasõitu sellega ei saa. Et vasaku ei saa kinni hoida, kui sa tahad ukses olla. Aga fucking palav on lihtsalt. Ulme. Praegu on nüüd see küsimus, et siin on all on 4.7 on ju, 3. käik. Nüüd neil on valikud, kas 4.9 ei, praegu on, is it 4.6 or 4.7? Now 6, 4.6. Okei, 4.6 on all. Valikud on 4.9 või 4.1. 4.1 oleks, ma arvan, teine ja 4.9 oleks 3. Aga ma arvan, et 4.6 ja 4.9 kolmanda see... Arvad, et ei pea välja ikka või? Ma ei tea, või... Kui raske vahetada on? Nad juba vahetavad. Meil ei ole üldse raske. Jako on vaadanud neid kõiki sõite siit pealt ja ta ütles ka, et kuidas see saab nii lahe, et ühesõnaga meil on vist üks laiemaid autosid. Aga noh, ma ei tea, äkki see ülekanne aitab meil muuta midagi, aga... Annab jõudu juurde. Annab jõudu juurde, jah. เดี๋ยวไม่เป็นทางการนะครับเน้นอีกทีนะเซฟรถเก็บรถไว้ก่อนนะครับลายสนามเส้นทางวิ่งเนี่ยชัดเจนแน่นอนแต่ฟิตติ้งโซนฟิตติ้งพอยต์เนี่ยเรายังไม่ได้แจ้งเพราะฉะนั้นวิ่งลายเซฟไว้ก่อนครับเน้นเซฟติ้งรถไว้ก่อน Taikal, et mingi huvitav släng, et nad R-näete ei ütle sinna L selle asemel. Ja vahepeal on päris raske aru saada. Nimelikult üldse aru saad mina see midagi. ma ei mäleta, mis asja. Kleisid ma olen selgeks saanud. Kleisi, jah, ja siis ma ei mäleta, mis asja. Me käisime eile õhtul ju nendega väljas, on ju, et lause või mis sõna ta ütles, et ühesõnaga väga raske oli aru saada. รอสไลด์สักครู่นะครับ Põhilause see, Liili. รอสไลด์สักครู่ Et tuleb jah, õppida aru saama.
oluliselt parem. See ülekanne, mis me panime praegu, nii jääbki ja väga hea oli sõita. Nüüd me saame isegi, me sõitsime low boost'iga, et meil on võimalus seda high boost'i ka kasutada, aga me ei taha, kuna praegu see grip ja kiirus oli väga hea, et me isegi tegelikult paneme nüüd 3. raundiks natuke rohkem gripi juurde. Et proovi niimoodi ka, aga sellega oli ilusti, sai kontrollida kõike ja mängida ja responsive, et saab taga ka sõita. Et ta natukene laisk on, see setup või see ärkamine sellega on ju. Et ühesõnaga praegu on kõik hästi, et ma sõidan teise käiguga, ma ei pea vahepeal käigu kuskil vahetama, et nii ongi hea, et vasaku käega tavaline kass siis on siuke, võib nahka minna. Kuna siin on tõeliselt palav, ma ei tea, siin näitab küll vist, mis ta näitas 38 või? Feels like on 38. Feels like, 36 oli, on ju, aga no see on ikka rõve kuumus. Siis Ford tõi siia siukse, nagu meile kohaseks, jäävaint siis nii-öelda. Ma ennem kassin natukene, see ei ole muidugi mingi megakülm, aga siuke jahutav, see on päris hea. Long Mac, pane siia tõlge alla, mis see tähendab. Viimane sessioon siis. Ilmselt saame 2-3 tiiru teha. Me nüüd saame äkki tandemit ka sõita. Et proovime ühe tandemi ja vaatame, kuidas ajaga on. Nii et continue. Lõpuks veel 4 ringi. Iga ringiga läheb nii palju julgemaks, et lutt on ainult põhjas. Praegu see M pani nii palju grippi, et aeglastemalt taga oli raske. Et ta ei tulnud hästi üles enam. Et see, millega me ennem sõitsime, siis seal oli vähem grippi ja sellega oli taga oli lihtsam. No ütleme nii, et sul on vähemalt suht stabiilsus olemas, vaat mis teised teevad kõik. Iga ring on erinev, täiesti. Ei, tegelikult on hästi. Praegu ju sõidab ja kõik toimib hästi. See on hea auto ka, vaata, sellega ei saa liiga räigelt pussida, ta ei lähe välja rajalt. Ei lähe, jah. Hoiad põhjas kogu aeg nagu nii. Ja ta ei lähe rohkem välja ka. Ta ei lähe, jah. See ongi kõik, mis sealt tuleb. Tänase treeningpäeva lõpetame siis väga heade nootidega, et saime kõvasti trenni teha, seadistada, nii-öelda erinevaid asju proovida, et olla siis valmis võistluspäevaks. Ja nüüd lõpus me panime päris palju grippi ja isegi oli selline seis, et oli isegi natuke liiga palju. Ehk siis see on väga hea, et siis vastavalt vastasele saame valida, et kas natukene vähem, natuke rohkem ja nii edasi. Ühesõnaga, siit lõpetamegi tänase päeva. Meie paneme siis koju puhkama ja tuleme homme tagasi. Homme on veel 3 treeningsessiooni ja laupäev siis kvallid ja võistlus. Reede hommik algas koosolekuga ja saime siis teada, mida nad siis siin hindavad, mida nad vaatavad, et kindlasti on see natukene teistmoodi kui meil Driftmastersil, aga vähemalt saime enda küsimustele vastused, et siis oskab vastavalt siis sõita ja käituda. Mis siin on või? Jaa. Kuidas see lahti käis? Saime... Me panime siia ju igast rämpsu juba sisse või? Näe, ainult need jäid alles. Pit Crew. Me teised jagasime ära juba oma vahel. Ma olen Spotter, Kaspar Raisk. Ja siis ma olen veel Pit Crew ka veel, et ma lähen äkki sinna veel õpetama neid. Ma olen üldse manager. Manager, vot. Siin peame kuidagi hakkama saama ikka. Be manage. Ja Mastersil sükest asja otseselt ei olegi. Seal heal juhul, kui saad midagi, tavaliselt on ainult käepael. Et saad jah, aga siin mingid asjad on kindlasti teisiti, et millele pannakse võib-olla rohkem rõhku või kultuur on teine. Kellaaeg on väga vale. Kellaaeg on ka teine, jah. Eestis on praegu kell mingi 4 öösel või? Ja meil on siin 9. Eile meil oli korralik jetlag, kus me jõudsime kell 2 öösel siia ja keegi meist ei maganud. Hommikul kell 7 oli äratus, pidime trenni tulema. Eile oli väga väsitav ränkpäev, et see kuumus ka veel. See läägib ikka veel pikalt. Ma arvan, nii kaua kui ära lähme, siis pärast seda on juba paigas. Ei, Soomes meil on uus jetlag. Soomes me läägime edasi. Läägime teistpidi jälle. Põhimõtteliselt ikkagi päev ja öö vahetus. Tegelikult on.
esimesed 4 ringi tehtud. Väga hea. Ja tegime siis Emmiga, kes käis ka meil Eestis ja Mastersil, tema üks õpilane. Selle auto seadet nüüd vist Kaak ei teinud, aga Kaak tegi siia antiläägi ja Emmi autole tegi ka antiläägi. Ja siin, kui me eelmine kord käisime, nad ütlesid, et nemad ei kasuta siin antiläägi, sest et see on nii mõttetu asi ja nüüd me saime aru, kus see vahe tuleb, sest et nemad siin, nende antilääg on lihtsalt see, et supa teeb pauku. Ja nüüd, kui nad ennem sõitsid nitroga kogu aeg ja nüüd, kui nad said Kaagi antiläägi, nad ütlesid, et nad pole enam nitrot kasutanud ja ütlesid, et nagu täiesti teine maailm, et saab ilusti sõita ja gaasiga mängida ja kõik on nagu äge. Ühesõnaga hea, esimene sessioon edukas, ootame järgmist. Vaata seda, tule vaata seda. Ma tundsin sõidu ajal, et midagi oli lahti ja praegu tulin autost välja, et kukkus vöö ka ära. Aga see viimane oli päris hea juba ju. Jaa, väga hea. Tandem oli väga hea, sain ilusti ukse sõita terve aeg. Tõesti oli hea. Seda on iste lahti ja vöö lahti ja tuled autost välja, siis kuradi kõik lagunes ära. Kurat, jõle hea. Praegu on ikka väga lust lasta. Täitsa naudin, et kuumaks muidugi natukene läheb peale teist ringi. Esimese teed ära, kui piisavalt ei saa maa jahtuda. Praegu ma läksin teisele ringile, oli 88 või 89 maatuletulet 107. Et see on, aga muus osas oli jumala tipp-top. Viimane tandem asjad olid täiesti ukses ja kõik, nii et tõesti on hea praegu. Ja nüüd on täna on üks sessioon veel, on ju. Vaatame, ühesõnaga mõtleme, teeme või ei tee, et siiamaani on kõik hästi, on ju. Ja, pärast hakkab lõhkumiseks läheb. No ei tea, hakkad lollitama, aga otsustame, jooks. Kahjuks mu telefon siin heli ei salvestanud, aga me käisime poes ning saime kõne, et Driftikal on gaasitross on ära libisenud siis gaasiklapi küljest. Ehk gaasiklapp ainult avanes 70% ja tuli välja, et me sõitsime kogu aeg ainult 70%-ga, nii et lähme tagasi ja vaatame, milles asi oli. Jakob told me yesterday. Yeah. Like, maybe we should check the cable. I think it's blocking. Yeah. You check too long. Too long, yeah. Because when it was off, Jakob already saw that it was like too long. It was hanging over. Yeah. Now more power. Now more power. Tomorrow cannot full throttle. Yeah. But it was okay already. You can change back. Põhimõtteliselt siis see kaabel oli liiga pikk ja see reguliti siit paika ja nüüd on vaba. Nagu näha, meie kõrval on koht on tühi ja ma panen siia ühe video. Kawabata ja Bor panid omavahel kokku, ehk siis Boril on puur täiesti kõver, Boril on kere on kõver ja praegu on ta sirgendamises, tõmmatakse sirgeks. Õhtul oli veel väike koosolek, kus iga võistleja sai loosinumbriga endale kvalifikatsiooni stardi järjekorra. No nii, Oll, mis numbri said? A3. Jaa, ma ei tea miks, aga siin on kõik on niimoodi, et kui sa saad A-numbri, siis nad kõik naeravad, sest see on vist see, et nagu A läheb alati kõige esimene, siis nad arvavad, et see on nagu, neil on vist muidu olnud see, et alati A-grupis on siis nii-öelda mitte halvad, aga võib-olla mitte nii skilliga, et siis ühesõnaga neil on siis naljakas. Kes see A saab, siis alati naeravad. Ehk siis sa oled esimeses grupis, lähed kvalli, jah? Pühapäeval. See on juba pühapäevaks? Okei. Homme oleme B-grupis. Aga siis pühapäeval. Okei. Siin on meil siis kaks JZ-i. 4 JZ. See on 4 JZ. Nad võtsid ühel maha ja siis võtsid järgmisele, nii. Või oli vastupidi. Paistab, et siin on midagi ära sulanud 6. silindris, vaata. All seal või? Jaa. JP vana 2 JZ-i mees teab öelda, mis on probleem. Kaane tihedam küll ära põlenud ju. On jah? Tagant jah? Jep. Aamen sellega. Aga mis sa arvad, JP, miks ainult 6? Ma ei tea, kütust pähe on äkki latist ei jagunud enam taha. Koil pärast sulanud ju? Jaa, 6. Teppis koil pärast sulanud. Aga klapid on ka pähe käinud või? Vaata. Siin on jäljed peal, näed. Alla ääres. Jaa. Välja laskud mõlemad. Mis sa ütled selle peale? M50 swap.
me oleme juba täitsa taikad ja räägi, seleta, mis asi see on. Piparmint. Sobib, kohalikud tõmbavad mingist purgist mingit jama. Ja, aga põhimõtteliselt lõhn on nagu sama, aga seal on sees nagu mingid eukalüptid või mingid, ma ei tea, mis asi. See vist on jah lihtsalt kuidagi, ma ei tea, tegelikult ei teagi, mis ta õige nimetus või termin on. Lihtsalt siukene... Sniff. Nina on kinni, siis tõmbab nina lahti. See Borr ütles, et see on siukene lihtsalt natukene ergutav, aga kuidagi seda nagu ei tunnet lihtsalt. Ja, ei vanadel tuleb huvitav öö sinna. 8 tükki on laiali. Aga nüüd on juba 8, jah? 8, 2 senti vähem. Siis M rääkis, et ta tahab M50 siin tai sõitjad, et tegelikult siin keegi neid ei ehita, keegi ei ole teinud, on ju. Siin on see mootor on odav, siin on neid saada. Jako aitab M-i välja, jagab mingid näpunäitid ja nippe, et lihtsalt, et mis seal peab teadma ja mida teha ja mida mitte. Siin on tegelikult, ma arvan, mingi 90-95% on kõik 20 setid, on ju. Kui ta teeb midagi muud, siis oleks niisugune kipp. Vaatame, kas töötas auto. Tema käis siis sirge peal testimas, kas see... Me kahtlustasime seda, et dünos ta oli ikkagi 100%, aga ta sõidu ajal siis nagu venis välja. Et kui ta oleks olnud dünos 70% ja nüüd paneme ta 100%-le selle gaasiklapi avamise, et siis on nagu seade ka paigast ära. Ta nüüd nii-öelda testis seda. Ausalt ette ei olnud. Ei olnud või? Ei olnud, jah? Jep, kuule, see on ju... See on vale õlu. See on vale. Said. Meid toetab Singa ja me ise joome Changi õlle või? No vett ei olnud ausalt, kõik on ära jõudnud. Ja ära rääkisid. New day. Täna on siis business day. 15 minti trenni, kvall ja kohe tandemid. Nüüd vist on Mo Paua, jah, aga nagu nad ütlesid ka, nad pole kindlad, kas nad tuunisid selle 100%-lise, nii-öelda, et see klapp oli 100% lahti või 70%, et kas on vaja panna tagasi või mitte. Aga lähme proovime, me saame 15 minti enne kvalle teha korra veel ringi või 2, saame teada. Tead, mis siin on äge või? Et siin ei roni mitte keegi kuradi 4 tundi varem kuskile line-upi. Meil hakkab 2 minuti pärast trenn. Kedagi ei ole line-upis, kõik hakkavad viisakad siis minema, kui trenn algab. Ei ole jooksmist ja mingit, ma ei tea, mis trügimist ja kuradi. Seal juba osad panid juba päev varem autot kuskile line-upi ja lollus. Esimesed runid väga hea, kõik tipp-top. Ma nüüd ei saa aru, kas on rohkem jõudu või on rada libedam. Eile oli muidugi grippi oli rohkem küll, ma tundsin. Et kuna see on tänane hommik, me oleme kohe esimestes gruppides, et võib-olla rada ei ole veel nii palju jõudnud üles soojeneda, grippi tekitada. Aga praegu sai rohkem gaasiga mängida, et läheme enda esimesse kvalli ringi või õigemini 2 tükki kohe, et me oleme grupp ees 2 järjestikku suhteliselt, nii et läheme paneme hullu. Estonia Oliver Landalu ครับโอ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเนียนอยู่แม่แล้วใช้คันเร่งแค่พอดีด้วยครับใช่ครับผมคิดว่าอันนี้น่าเป็นแค่รันแรกแล้วต้องเป็นรัน2เพราะว่าเขาขับได้เนียนแน่นอนครับเก็บทุกเฟกครับแต่ถ้าให้ดูแล้วเนี่ยความโหดเหี้ยมยังไม่พอยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่คะแนนครับหมิงได้วิดีโอดูไว้หน่อยนะเอาแล้วแล้วทำดีด้วยครับเหมือนแค่ขับประคองนะโชว์ให้วันดูโชว์ยังไม่ขิงดิฟมาสเตอร์กับดีวันครับมาดูครับ 92.5 ครับ 92.5 Entris ma ikka liiga laia flipi ja ülejäänud sõitsid ka ratas üle igal pool. Jaa, aga vaata, nad ütlesid ka, et Epexi peale võib igal pool minna, see ei ole didakse. Et vaata, ma küsisin ka seal kohe, et Aga seal oli välisjoon, vaata, valge joon üle joone peal. see oli seal tagasi. Ja. Ja viimasesse läksid ka panitselt üle, liiga laialt. Nad ütlesid, et vahet ei ole need kastid, sul peab olema hoog. See, et ma need kastid
boost'id kätte saan. Ühesõnaga jah, siin on hästi siukene praegu tuleb välja, et ma tegin selle initiate'i tegin liiga laialt, et nad tahavad siin niimoodi, et sa lähed, kus see joon algab, sa teed korraks siukse hästi kiire, et sa ei tule nagu kaugelt. Tule aru laia. Okei, Oks koomale. ขับสไตล์เซฟครับญี่ปุ่นยังไม่ชอบครับเดี๋ยวรันนี้ดูโยนแรงๆแหมไม่เท่าไหร่แต่ว่าเกาะท้ายมาได้สวยมากครับ Pretty good line from Oliver. Yeah, he add up the angle here. โอ้โหเขาเก็บได้หมดจริงๆนะ Get that up hill here. Perfect line. Wow. โอ้โหตรงนี้ไม่ถึงครับน่าจะได้ครับมีการแก้อาการ โยนไม่ถึงครับถ้าถึงสวยเลยครับเมื่อกี้ โอ้เสียดายครับเสียดายเลยนะครับลดอาจารย์ปอเท่าไหร่ คะแนนก็ยังสูงอยู่นะ 93ครั้งนี้แล้วกรรมการเขาก็จะดูในเรื่องของรถด้วยนะว่ารถแต่ละครั้งเนี่ย You missed the six effect. Score is better. Score is better than first one. Score is better? Better than a little bit. 90, I think 94. But you missed the six. Yeah, I know. I was trying to like go hard and flick it. Yeah, but no problem about 35. yeah. Ma olen päris närvis, sest et minu arust see on natukene siuke. Sa vaatad, kuidas inimesed sõidavad. Nad ei saa kaste kätte, nad teevad mingeid imelikku asju, mis ei ole nagu kuidagigi jälitatav. Ja sa saad mingi 98 punkti. Nad ei ole kastides, ma ei tea, nad panevad villast, on ju. Kurat, ma ei tea, no. Eks me oleme ilmselt harjunud oma selle punktiskeemiga, aga jah, ei, tõesti on jah, aga siin on mingid asjad jah. Et sa võid seal rohkem rolli mängida, aga mingid teatud asjad sa pead ära tabama. Kast ei pea kätte saama, M ütles ka. Lihtsalt tule täie hooga. Vahet ei ole need kastid. Ja viska mingit nurka ja kuradi mängi lolli seal vähemalt. Et siukest jälitamisest ei ole nagu siin väga juttugi. PK Clutch, Tai toode, teevad sidureid tavaautodele, võistlusautodele. Ma arvan, et mingi 90% autodest Tais ja siin võistlustel sõidavad nendega, enamustel on nende kleepsud asjad peal. Ja eelmine aasta nad saatsid ka meile, nad pole ennem BMW-le teinud, siis me koostöös tegime valmis komplekti. Me ilmselt natukene peame seda muutma, lihtsalt nende ketaste, nad on metallkettad, et meil ei ole varem, me kunagi sõitsime metallketastega, et need ei ole lihtsalt kõige lemmikumad, et praegu kasutame neid keraamilisi, et see on parem olnud. Ühesõnaga disainime ilmselt uue Kiti M50-le ja nii ongi. Update, kes meil tuli? Esimeseks vastaseks. Kohalik Overdrive'i tiimist, Keak on perekonna nimi, eesnime ei tea. Vaatasin ta mõlemad kvallisõidud üle, nii et esimesena me sõidame. Number one on Overdrive. Kapan tiim. Ta on nende Overdrive'i tiimist siis kõige tugevam sõitja. Vaatasin mõlemad kvalid ka üle ja me oleme esimene sõit jälituses. Nii et kohe all in, siin muud ei olegi. Siin hästi hinnatakse kõrgelt seda jälitussõitu ka. Ja jah, nii ongi.มาดูครับเกียกนำครับลันเดอร์ลูตามแล้วลูกโซ่ is very close and he chasing so close to Kiek. Kiek from Thailand, Oliver from Estonia. Oliver did very good chasing. Wow, he got a legal leg of the state right. หลงควันหรือเปล่าครับสำหรับ Oliver โอ้ยเกียกไปสุด Yeah. But now he snapped to the right hand steering. He have to change everything. Now the second lap, Andrew is the lead car. Oh wow. Oh, he do the left foot braking. Wow, Kiek did very well.
Two of the best drivers in this event right now going up against each other. Now in a high-speed cornering. Lead by Wow. chased by Kiek from Thailand. Wow. Kiek did a pretty good job of Come chasing. on. Awesome. Wow. And the result is Kamimoto Sangse, Kiek, Ueno Se, Kiek, and Nomura Kense. One more time. What, and Kiek. Okay. kehva. Perses, jah. Ma jäin maha ka. Ja ma ei saanud mitte midagi. Kõik need tandemid, kellega ma tegin, ma jõudsin kõigile järgi. Ja no oli kiire, ma ei saanud järgi, lihtsalt gaas oli peal. Kuidagi, ma ei tea, ma olen nii pettunud, sest et liidran oli hea, lihtsalt oleks vaja olnud rohkem hoogu, oleks saanud paremini ukse alla. Et päris kuradi sitt on. Õnneks on homme uus katse, aga meil on vaja nüüd jälle mingi grippi leida. Ma ei tea, jah. Mõru on praegu, väga mõru on. Läheb üle. No eks ta ikka läheb, jah, aga... Vittu. Ei jõudnud järgi. Ma nägin, sa olid maha. Lunt oli põhjas. Lunt oli põhjas, ei saanud järgi. Ja grippi ei saa juurde ka panna. Ei ole rohkem.มันเข้ามาข้างหลังเข้าไปทางข้างหลังแล้วบีบแบบนวดบีบคอเลยเอานมชนหัวนมชนหัวหน่อยเอานมชนหัวนมชนหัวด้วยสินมชนหัวโอเคนี่แหละเนี่ยเอานมหูหน่อยนมหน่อยนี่แหละ Thailand only to everyone in this master Kurat küll, noh. Ta pani seal ju pika peal, pani lihtsalt, vajutas lundi põhja. Ja ma kaotasin suitsu sisse ka. Mul oli vahepeal niimoodi, et noh, kuhu ma lähen, noh. Head üles leidsid tee ju. Õige tee leidsid vähemalt, jah. Kuna oil kukkus välja, siis me peame JP-ga siin videot põnevamaks tegema. Me tulime vaatama ühte autot, mis läks põlema ja see põles seest niimoodi, et tal oli sees, olid leegid ja vana hüppas hoo pealt, hüppas välja, noh. Tšeki seda, noh. อย่างนี้มีลุ้นแล้วครับ โอ้พระอูดพระอีพระแอดเชียร์กันสนั่นซอยเลยครับ ไฟครับดับเพลิงครับ เอา เอนจินลิฟต์หลบแหมไม่น่าจะเบรกรถก่อนนะครับ See on ikka küll väga hull. Vaat, iste ära põlenud. Kas see oli juhi iste või? Jaa. Täiesti urma. Aga tal on sees nagu ka mingid kuradi juhtmed ja kõik asjad on põlenud. Äkki homme sõidab või? Mis sa arvad? Tahaks teha. See on väga hull ikka. Ma arvan, nad teevad korda, et Tai inimesed ikkagi töökas rahvas. Jaa, on jah. Üks iste veel ju, härra Kärs. Üks on veel, jaa, aga see on samamoodi kärssand. You're going to fix it today? Yeah, today. What the fuck? The wiring is coming from Bangkok now. Bangkok from... Yeah, the guy driving with the wiring now. You was driving? Yeah, I'm driving. Oh, But what happened? What happened? Why? The fuel pipe, something broke and then it... A fuel pipe? Yeah, and then it fuck. went inside and it burned like here, a little bit Oh, on my left. fuck. Yeah. Look. Yeah. yeah. I gonna park it first, but it's too hot, so I just take out and then jump. We saw the video, it was cool. Yeah. Yeah, good that you are okay. Yeah. Thank you. Siin on ikka see iste on ikka jõle hästi tuld võtnud. Ei tea, kas siin peab ka mingi FIA nõue olema või? See on nagu FIA mingitele tulekindlusele nagu vastav asi. Kas sa oled tööl? Mul läheb selle kuradi kotletiga suht keeruliseks. On näha ka, et ikkagi need ood asjad on nendel Pro-klassi autodel ikka hoopis teised. Ühesõnaga viimane võistluspäev ja hommik algab vihmasena. Täitsa üllatus, et ega siin suvel on see vist pigem arv nähtus, et siin vihmaspäev. Me oleme kohe A-grupis, ehk siis me läheme esimestena peale. Ma ei kujuta ette ka, kuidas see rada märjana on, mis ta teeb märjana. Võtame esimene ring kindlasti hästi siukene ettevaatlikult. Differ vahetati ära, ülekanne vahetati ära
ehk siis sirge lõigu peal või kõige kiirema osa peal meil jäi natukene kiirusest puudu. Aeglasematega ei olnud nagu nii hullu. Eks me panime natukene endale ülekandega kiirust juurde ja proovime esistabikat. Ehk siis see annab ka tahagrippi juurde, et vaatame, ega siin vihmaga me mingit head kohe selgust ei saa, aga proovime need asjad kõigepealt ära. Oli parem või? Ei, ma arvan, ma ei saa öelda seda täit õiget vastust, sellepärast et esiteks rada on väga külm, meil olid kasutatud rehvid all eilses ja ma ei saanud võib-olla niisugust head võrdlust, et ma ei ütle, et oleks kiirem olnud kui eile. Kiirust küll ei tundnud, aga õige pea tuli minna esimesse kvalifikatsiooni. Tublim kui eile, juba parem. Aga sõit oli väga siuke safe ikka. Pigem oli väga safe. Ja. ไม่ไหวครับรถเบรกมีปัญหาครับรันที่2ของโอลิเวอร์ ลาดาลู This is second qualifier of him. However, in this year, D1 Thailand, they joined the Sing Group Team. 3 โค้งแล้วยังไม่ได้ยินเสียงรันดาลุยกคันเร่งเลยครับ เนี่ยฮะเหยียบต่อเนื่องมาตลอดเลยครับ Look at his style of throttle, left foot braking. จริงๆนะเนี่ยคือ95. Sõit oli parem, tulemus sama. Ei teagi, mida muud moodi teha. Ei teagi. Täiesti arusaamatu. Esimene run proovisime Swaybariga, teine ilma. Swaybariga oli siuke grippi tundus veits rohkem olevat, aga ebaühtlasem oli sõita. Me saime küll vist esimeses rohkem punkte, on ju. Ühesõnaga me teiseks runniks võtsime Swaybari ära ja peame natukene mõtlema, vaatama, et grippi oli küll rohkem, aga juhitavus ja ebaühtlasus oli kehvem. Natuke võib-olla vastase järgi otsustama, vaatama ka seda, et kuidas ja mida, et teises sõidus parem oli sõita, aga suht samaväärsed sõidud oli. Võtleme veel natuke. Can't handle it. Told him one more time. Gang get all gang get. Can't handle it. Gang get. Räägi, mis me arvutustel aegadest, mis siin välja tuli? Ma olen siin päris palju arvutanud aegasi võrreldes eilse ja tänasega. Eile olime, minu auto oli 2 sekundit aeglasem ja see vastane, kes meil eile top 24 oli, praegu arvutuslikult on kõige kiirem siin rajal olnud, nii et saime kohe kõige kiirema vastase, aga täna me olime juba 2 sekundit kiirem ja hetkel on tema aeg meist parem 0,3 sekundit, 0,3-0,4 midagi siukest, nii et see vahe peaks olema juba siukene minimaalne. Ja olen võtnud ka siin teiste parimate ja kiiremate aegasi ja me oleme selles mõttes tänase seisuga oleme väga heas positsioonis, et me oleme samamoodi üks kiiremaid, hetkel tundub, et siukene 3. kiirused. Kõik ei ole muidugi läbi arvutanud, aga siuksed, mis sa näed silmaga, et on paremad või kiiremad. Nii et täna ei tohiks seda probleemi olla. Nüüd tuli ka esimene vastane meil Malaisiast keegi äkki oli, ma nime praegu jään võlgu. Vaatan ta kvalisõidud üle, kuidas tema sõitis ja hakkame sealt minema, et lähme kõigepealt, jah. Lähme paneme konti. Lähme paneme konti kõigepealt. Kaท้ายๆที่แล้วก็พวงมาลัยมาครับเปิดออกมาก่อนโอลิเวอร์ ลันดาลุนี่คือระดับดิฟมาสเตอร์ครับ คือถ้าผู้ทำการบ้านเนี่ยโอลิเวอร์ครับสามารถวิ่งฟูลไลน์ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผู้ก็ต้องไปเต็มที่แล้วครับแล้วสปีด 2K ผ่านมาเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับสำหรับโอลิเวอร์ ลันดาลุ โอ้โหไปอย่างเร็วเลยครับโอลิเวอร์
โอ้โหคอนโทรลรถได้ดีมากๆฮู้จะโยนอย่างไง ลำที่2ครับอาฮู้นำมาก่อน โยนมาแล้วโอ้ดีด้วยครับอาฮู้แต่หนีโอลิเวอร์ไม่ได้ครับโอลิเวอร์ไปได้ดีครับดูฝีมือของโอลิเวอร์ครับ ต้องดูการดึงระยะของโอลิเวอร์ครับโอลิเวอร์ทำได้ดีครับดึงระยะรอให้อาฮู้ไปก่อนแล้วค่อยพลิกรถนี่ครับดูจังหวะไปก่อนครับ อาฮู้บอกพยายามหนีทำไมหนีไม่ออก แหมแล้วมารอช้อนตรงนี้ครับเรียบร้อยลงเลี้ยงโอลิเวอร์เลย โอ้โหปรบมือครับวีโวโต้วินให้กับโอลิเวอร์ครับโอลิเวอร์และเจอกับเป้ครับโอลิ3ปอนด์เจอ esimene Battle.net, ma arvan, et ei olnud siin väga mingit küsimust, et tegime kindla eessõidu. Jako meil siin lällarid ei ole, walkie-talkies ei ole, et ma väga ei tea, mis seal taga on. Jako vaatab tribüünilt nii palju, kui ta näeb ja kirjutab mulle Messengeri. Et ta ütleski tegelikult, et ta oli alguses oli suhteliselt okei, nagu oli lähedal, et seal tagumises kurvis hakkas maha kanduma. Ja põhimõtteliselt olime suht enamus raja, olime ikkagi siukene, hoidsime nagu lähedust. Ta pani muidugi siin viimase tagumises kurvis läks hästi sisse ka, et suht raske oli nagu isegi vahepeal jälitada, et oli siukest suitsu ja peaaegu läheks nagu muru peale. Et tal see liidran ei olnud kindlasti kõige parem, aga järgmiseks vastaseks Kawabata, kes on kindlasti üks sõitja, kes on nagu siuke bucket list, sest et ta on elav legend. Ta on, ma arvan, 50 pluss ja väga kõva sõita, väga agressiivne sõita, et täiega all in lihtsalt. See tuleb äge, seda ma ootan. Good job. Hästi, ilus sõit. Rehv oli päris otsas või teine ring? Esimene ring siin sirge peal juba tunnen hakkas suitsutama. Ja ime, et sa lõpuni vastu pidasid. Ja, et oi, opembu, et nüüd on libe. Ja ma ootasin, et keegi on seal line-upis, et vaata, seal kastavad on, et keegi paneb rehvi rõhku ka, kedagi ei olnud. Aga nüüd järgmised korrad ei, aga täitsa okei oli nagu isegi. Siin võib kahe sõidu vahel rõhku ja võib jah. Et täitsa okei oli selles mõttes, et sai nagu järgi hoitud ja ei olnud midagi hullu. Kes sul järgmine vastan on? Kawabata või? See on äge. Aga kas sa nüüd paned uued rehvid ja lassid vanadega või? Ei, uued. Uued jah? Eelmise vastase vastu me läksime vanade rehvidega, kus oli siuke, et 2 ringi saab ära teha, sest me ennem mõõtsime aegasi ja ta oli 5 sekundit oli aeglasem, mis on siukse raja peale saab väga palju. Ehk siis oligi küsimus nüüd see, et kui meil on nagu uus rehvi ja grippi oluliselt rohkem, siis mul hakkab taga raske sõita. Nii et tegime õige otsuse, panime vanade rehvidega, oli küll natuke libedam, aga ei jäänud maha ja sai ilust ees sõita, nii et oli hea otsus. Viisakas käed turumine, õnne soovimine üksteisele ja siit tuleb. Chased by Oliver. Oda made a good corner at the first corner. Wow, that is so good and make a contact at there. There's a contact. Going in third corner. Still keep moving. Oh, the show must go on. We'll see what's going to happen. Wow. Kawabata out. Oliver lead, chased by Kawabata in the CRD6. Wow, Kawabata won't let the Ladalu go away. Looking good, both of them. Yes, he tried to get close to the Ladalu. Ladalu wants to go away. Wow, really good job for Kawabata. Both drivers did a pretty good job of leading it. But this is Kawabata style. See the result. Komimoto give it to Kawabata. Ueno give it to Kawabata and Nomura give it to Kawabata.
ühesõnaga top 16 sõit Kawabata vastu on nüüd lõppenud. Ma olen pettunud, sellepärast et ma arvasin, et see sõit võiks olla minu. Ta Outer Zone 2-s võttis hoo maha, sest ta vist oleks, nagu ma praegu M ütles, et ta oleks nagu välja läinud, off-tracki sõitnud ja ta lasi hoo maha ja ma sõitsin talle sisse. Ja peale seda läks juba sealt nässu, ma ei saanud enam talle lähedale minna, sest et ma juba jäin sellest avariist nii-öelda tahapoole. Ühesõnaga, see rikkus mul jälitussõidu ära, siis vahetasime pooled. Selle kõksuga veel oli see, et mu tagumine ratas sai nii kõvasti pihta, et seal on hästi kõva kokkujooks ja siin 5 minutit ei anta ja öeldi, et pead minema sellega nagu on. Läksin, panin samamoodi eessõidu ilusti. Ma silmanurgast nägin, et ta oli vist mul kogu aeg ukses. Ehk siis ma tegin talle hea eessõidu, tema sai hästi jälitada ja ma tunnen, et see on täpselt see, mida mina ei saanud. Tema eessõit rikkus minu jälitussõidu ära. Ühesõnaga, praegu on emotsioonid kindlasti natukene siuksed negatiivsed, aga siin Tais need reeglid ongi teistmoodi. Siin see asi nii käibki. Et ühesõnaga koosolekul ka öeldi, et tagasõitja peab arvestama, mis ees teeb. Tõmbab käsipidurit, võtab maha, siis võtab, et tagumine sõitja peab arvestama sellega, et me ei ole harjunud sellega, aga siin need asjad nii käivad. Aga kui mulle ei antud seda, mis siis on? Seda nad ei arvesta. Nad ei arvesta nagu seda chase ja lead. Neil on see sõit ja sõit. Por, we really, me and my team want to thank you for the invite, for your car, for the team, for everything. We really enjoy in here in Thailand T1. Enjoy with D1? Yes, really. Or enjoy with Thailand? T1. Okay, I need to say almost 2 years, right? I met Oliver in Latvia in the Master and invite him to come to Thailand. And then he come to last 1 year, right? And this time he come back. My friend feeling is closely relationship. Everyone know Oliver from Singha. Yeah. It look like that. It look like we right now, Thailand and Estonia, it be this team family. Yeah. I'm welcome. Anything in Thailand we can support. Anything from Oliver I can support too. For your friend, for your team, for your FC, if you want to come to join to Thailand, anything tell you, and you tell me, okay? Yes, and I know that it's vice versa also. So Por has been in Drift Master for 2 events. We take care of everything in Europe. We kept your car, stuff, everything. Now it's shipped back. So it's like Por is taking care of us in Thailand and we are taking care of you in Europe and helping out. So it's perfect. Yes. Thank you again. But I promise, I will ship my car, come back to Drift Master again. I will back to Estonia soon. I have something to do. You want to go to Rasila? Yes, I love Rasila Attack. It's really nice. Yeah. Okay, Oliver, thank you. And need to say Thailand guy, Thailand drifter, everyone, welcome to Thailand. Yes, perfect. Thank you. Thank you. Meiega siit siis Tai reis vaikselt lõpeb. Meil asju kokku ei ole panna, me hüppame autosse, tõmbame tuld. Aga tegelikult siis paari päeva pärast lendame siit otse Soome Ivalosse, kus toimub järjekordne Frozen Drift Challenge, kus me käisime ka eelmine aasta. Nagu sa näed, siis sellel videol on veel kõvasti minna, aga siinkohal sai võistlus läbi ja selle tulemuse saab võtta kokku vaid ainult ühe sõnaga. Ja nii, täna on meil siis päev, kus me lähme kolmekesi patrullima. Lihtsalt me oleme Bangkokis. Tahtsime esimese asjana võtta kohe slubi. Vaata, siin on hirma hais. See on ikka full kohalik värk. Oi vittu. Ja vaata, siin on nagu kohalik söökla, kus sa saad minna, mis iganes, ma ei tea, mida nad seal teevad. Tule torri, aga mul tule. Ma arvan, et selle sisse tõmbaks seal, see oleks kõik. Mul läheb räigelt öökima, see lõhn siin. Jälle karjub ära. Täna on meil jah süke rahulikum. Tais on kopsurohi, tõmba sisse rohi. Siit Tais on kopsurohi. Ma ei tea, mis siin üldse toimub, aga vaata neid juhtmeid. Mingi kuradi pea kohal mingi täielik ongelma. Vaat seda. See on nii. Kuradi, miks siin juhke pasa haiseb? See on jõgi haiseb. Ussu raisk.
äkki peaks need maskid mulle sebima või? Võib-olla jah. Võib-olla see kuradi jõgi haiseb siin. Ma võin gaasimaskiga võtta ja põhimõtteliselt... mingi valu tehtud? Ja siin on ja siia tuleb... Siin on pooleli, obje on pooleli. Siin on obje on pooleli. Me oleme nüüd Bangkokis ja me tulimegi otse hotellist välja oma siia mingisse slummi lihtsalt tšekkima. Mis siin toimub? Ma ei arvanud, et siin niuke kuradi hais on. Rõve. Siin on kuule outdoor gym ju. Siin saab väikse, näe, see vend õpib praegu DJ-ks. Keerutab plaatina. Tule jälle see pasa hais. Mingi huvitav tee. Me oleme jah siin siukses Bangkoki slummis. Meelega tahtsimegi tulla just siukest slummi, et näha nagu seda õige... Slum või? See on sama nagu seal Tallinna lennujaama taga, vaata, mis see on see kuradi, kus need elavad seal. Et siin saab nagu minu meelest selle õige experience'i nagu kätte. No nii kaua, et kui ma ketti ei pane nagu. Nii kaua on okei. Keegi paneks tähelegi, ma arvan, kui siin kett oleks maas. Keegi paneks tähelegi, kui kett oleks maas, jaa. Näe. Kuule, mingid vaja pesu pesta küll ju. tutikad, mingid pesumused, kuule see jamab siin mingi veega. EAS-ist saanud mingi raha äkki alla malast. EAS-ist? EAS on kindlasti töötab siin. Käisin hommikul, käisin juuksuris. Ja siis see oli siuke viisakam koht ja siis neil oli selline komme, et kuna ma olin päeva esimene klient, siis nad teevad videot, et kõik töötajad võtsid ritta. Mulle pandi mingi siukene hommikumantli sarnane asi selga. Ja siis ma tulin nagu uksest sisse esimese kliendina. See oli siuke suht veidar, ma ei tea, kus nad selle üles paneb. Aga jah, siin on siuke hästi, et kõik teevad ette taha. Üks lõikas juukseid, teine kogu aeg tupsutas, pükkis tolmu ja karvu ja siuke teistmoodi. Leidsime huvitava, see on mingi market siis. Oi, siin hakkavad jälle need haisud pihta. Veiki süüa tahad või? Oi, lõpeta ära, ma ei saa, ma hakkan öökima. Tegelikult ka noh. Kus see sniff oli, ma pean seda veits panema. Kas see on siis kohalike mingisugune, kohalike Balti jaama turg või? Puhtusest on siin asi ikka kaugel. Sa ei tea, äkki see ongi just kõige puhtam. Äkki kõige puhtam või? Toit siin. Võib-olla. Oi, ble. On või? Mina olin see. Sina olid. Vaata, fishi. Vaata ujub või? Elus fishi. Ma ei tea, mis siin on, mingi kollane chicken või? Ongi. On jah? Mango chicken. Mango chicken. Päris palju on rohelist, vaata, sükest nagu mingid, ma ei tea, mis asjad need on siin kõik, aga... Juurviljad. Juurviljad. Vegan. Vegan. Näe, siin on ka, siin saad valida, kas kollane või valge chicken. Üks on mango oma. Musta ei saagi. Mis seda lagritsa chickenit või? Okei, kuule, nüüd meil on vaja teha valik, kas me lähme paremale või vasakule. Lähme sinna veel hullemasse, me lähme paremale või? Lähme sinna. See on väga halb. Meeldib JP või? Mõtle, kui Viljandis oleks... Kuidas mind ei eri või? Ei ole. Näe, kassi või? Ma olen ainult koeri näinud, aga kassi pole näinud. Kass on haruldane, jah? Nad söövad kassi, ma olen aru saanud. Jaa. Oi, siit läheb ikka lappessena. Näe, mingi vend keevitab ju elektroodiga. No ongi jah. Kuule, JP, Plätase keevitab. Jagad äkki nippe keevitusest poisile või? Kus ta keevitab? Vaat, siin samas. Aeda teeb. Aeda keevitab, jah? Isegi neid vaja ja maski. Ei ole. Silmad on pilus, siis ei olegi ju. Ja vaata, siin asiaatidel on silm juba pool pilus, siis pole maski vaja. Pooledi kinni. Nagu niigi. Kuule, vaata, jänes. Puuris, siin samas. Hello. Lind ju. See küll lind ei ole. See on vaene jänes. Vaene jänes, jah. Kehvik elu on sul, jah? Päästame ta vabaks või? Päästame vabaks. Kuhu sa lased ta siia vabaks või? Ta tehakse siin esimese 10 minutiga kuradi saiaks, noh. Ripub seal kuradi koos kanadega. Koos kanadega, jah. Mango jänes. Makstakse vähe. Siin jah, vase eest makstakse vähe. Siin on igal pool on mingi kuradi elektrijuhtmete hunnikud, noh. Äkki on alujuhe või? Oota, vaatame. Ei, see on see data juhe on see. Data, jah. Enamus on nagu data juhtmed, et siin ei ole voolujuhtmeid nagu väga ei näe. Et huvitav, aga ikka ongi kas siis mingi side, mingi mobiil, telefon, whatever. Ja siin on igal pool neid hunnikuid, kui sinna vaatad, noh.
tuleb järjest ainult juhtmehunnikut. nii, nüüd näete Tai töökoda siis. Siukses tingimustes vanad removad autod. Tooks oma auto JP siia või? Muidugi, laseks kohe ära teha. Vana hea, mingi radikas vedeleb siin puu ääres. Koorid mingid loomad. Jah. Väga tööd ei käi. Väga tööd ei ole, jah? Kohvipalusjaak täpselt. Jaa. Korralik samu lõhn on ka. Oba, käigukast. No Jott. 39 ka või? Ei, 34 kuud. 36. Automaatkasti remondib. Ei, ta vahetab selle õli filtreerib. Õli peseb läbi. 36 on mingi rida mootor. Vahe tuksiga. Ütle, et mul on vaja sidur vahetada 36. Sorry. Nad vist ei taha 36 müüa. Ise ka ei müüks. Ise ka ei tahaks ju maha müüa. Kes see müüks korralik 36 ära? Ma olen rumal inimene. Mis ma pean keskel olema? Sa saad olla. Tule sülle mulle pärast. Ja, ma tulen sulle kindlasti sülle. Kura, ööd ei peagi peale olema. Näed sa siin kellelgi turvavööd või? Siin on nagu kiiver on isegi nagu siuke, et noh. Vabatahtlik, jah. Nice to have. Nice to have, but don't need. Mis meil juhtus? Meil vahetati auto ära, see Mersu, millega me sõitsime, oli müügiauto, keegi tuli vaatama. Meile toodi üks uhke Lexus asemele. Vaat seda, noh. Vip style. Taga on üldse mingisugused kuradi õhkad istmed või? Kas need masseerivad ka või? Ma ei tea. Telebusser ka. Siin on mingi display ka, aga noh. Lexus, Vip style, aga tundub suht mugav asi. Karaoket laulsid vahepeal, aga vist mingid massaaži ja see Vip iste või? Saad täitsa siruli visata vist. Mis me siin teeme siis täna? Meil tuleb nüüd siis D1 selle GP meediaga tuleb intervjuu. Peale seda lähme Kosmis, Velgede, ma ei teagi, kas ta on siis office või ta on töökoda. Või nad on 2-1, siis ilmselt PK Clutchiga teeme ka kokkusaamise. Täna on siuke business day. Täna on business day, jah. Ja siis homme meil on juba varakult Ivalosse. Suht vara peame ärkama. 5 juba liikuma võib-olla lennujaama poole. Jah, 6 lennujaama. Täna oleme asjalikud. Täna oleme asjalikud. Eile oli rahv. Ühesõnaga, me tulime Kosmis peakontorisse, Tai toode, Tai väljed, kes andsid ka meile selleks Tai võistluseks siis Velgi omalt poolt sponsoreerisid meid sellega, et saime nendega kokkuleppe, näitavad enda office'it ja tehast ja kuidas ilmselt asjad käivad, nii et lähme saame nendega tuttavaks ja vaatame, mis siin toimuma hakkab. Hello. Hello guys. Hello. See on Tai kõige suurem, kõige tuntum Velgede tootja, ehk siis üks on see Kosmis, päris täpselt ei tea, nad vist teevad nagu rohkem. Mitu tootjat on nende alt või? Nendel on mitu tootjad ja Avirax on see, mis on see Forget, ehk siis sa saad ise disainida Velgi ja need on päris tugevad asjad pidid olema. Nad ütlesid, et see ikkagi katki väga ei lähe niisama, et Porril on oma disainitud väljed. Ja ütlesid ka, et noh, ikka kuskil äärekasse paned või midagi, et need alla ei anna. Aga siin Tais on jah, kõikidel, ma arvan, driftiautodel on põhimõtteliselt kosmised on all. Ja isegi tuk-tukidel osadel olid ju, või noh, mitte osadel, päris paljudel. Päris paljudel, jah. Tuk-tukid ja siis neil on noh, kõik need džiibid ja tänavaautod ja mis iganes. Me lootsime, et näeme ka tehast, kus Velgi reaalselt toodetakse, aga see oli kõigest siin ladu. Lisaks on neil ainuüksi Tais üle 200 edasi müüa. Sul on olnud mingi lemmikvelg ka või? Mul on nende lemmikvelg, jah. Ma küsisin, kas nad leiavad selle õige värvi ja kõigega ülesse. Kahju oleks küll, kui nad ei leia. Ma tahaks seda ikka näha. Äkki läheb üle ja huvi? Ma ei usu. Ei usu? SV palab või? Jaa, soe on jah. Jaga. Pigem vist kerge või? Raske küll ei ole ju? Ei, raske ei ole. Raske ei ole. Kergem kui rehv, ma arvan. Okei, võta tagasi nii kergedega ei ole. Kõnt. Oll, mis koht meil see siis on siin?
see on nende brändide siis sihuke showroom ja nende värvivalik, kui palju erinevaid värve neil kõiki on. Ja Titanium on siin hästi sihukene populaar, mida nad nagu kasutavad, et nad olid tegelikult esimene bränd üldse, kes hakkas Titaniumit tegema. Siin on sinu lemmikud olemas veel või? Värvi ei ole, aga need on su lemmikud? Jah, aga neil on kõike värvi, nad saavad teha ükskõik mis värvi ja mis on veel hästi huvitav, nad saavad graveerida väljale sisse su tiimi logo näiteks, kui sa tahad. Päris heaks. See oleks ka äge, kuskile kodarasse või midagi. Päris palju disaine on ikka välja mõeldud. Ja väga palju disaine. You can go really crazy. My dad is very creative in wheels. He really loves in the wheels business and he doing crazy thing on wheels. Meil on nüüd tiir peale tehtud Cosmis ja Avirex velgedele ja kokkuvõtvalt on siis selline, et 2002 alustasid koos isaga. Tänaseks on nad Tai kõige suurem velgede müüja üleüldiselt maailma mastaabis ka väga suur. USAs on neil hästi suur turg ja tegelikult ka Euroopas, aga Euroopas natukene vähem. Ehk siis neil on natukene erinevad, neil on 3 brändi, on Cosmis, mis on siuksed driftiautodel, tänavaautodel, siis on Avirax, mis on siis Forged, mis ta eesti keeles meil siis on? Sepis, jah. Saad customid, värvid, lahendused, kõik asjad saad ise valida ja siis on Naja, mis on siis natukene siukene luksusautod, sportautod, et siuksed erinevad nii-öelda brändid keskenduvad erinevatele siis sihtgruppidele, jah. Ühesõnaga jah, nende kogu see valik on meeletu. Auguvalemitega neil on kindlasti natukene rohkem valitud, mis on siin Taimaal populaarsed, siin on need kastikad, on 6 korda, mis iganes, ma ei tea, mis need lõpud on. Jaapani autodele on neil enamus, ehk siis see 5 korda 114,3. BMW-dele natukene vähem neil on, aga kuna see turg neil ei ole siin suur, siis neid nad teevad natukene vähem. Ühesõnaga väga äge külastus oli, tehast me selles mõttes siin ei näinud, et see on kuskil teisel pool, neil on isegi Hiinas ja Taiwanis on ka tehased, aga siin on siis see nii-öelda kõige suurem. Mis nad ütlesid, nad müüsid siis 30 000 velge aastas, oli neil siukene tippaeg, et kõvad numbrid. Aga ühesõnaga, väga siukene kihvt koht, kus sai läbi astuda. Koht oli niivõrd kihvt, et me unustasime siia filmida lõpu, aga aitäh, et vaatasid ja näeme juba järgmistes seiklustes.